Shvngpè svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 12 tø 38 cì kèní 42 cì hø. Yona mvshv́l pv̀n rá. Wekvt dvrá shvrarì nvng Farisirì tiqmaqí ang svng, shvra pèá, nà taqkèní shálv́m mvshv́l pv̀n rá tiq lúng nøngmaq yv́ng mvyǿìe, a lòe. Angí angmaq svng a lò we nø, mvgv̀m nø dvchvp mvrà wa mvrìng cèrìí nø shálv́m mvshv́l pv̀n rá wa láòe. Wedø ínìgø kàdvtutshú Yona ang mvshv́l pv̀n rì wa mv-í nìnø, angmaq svng dvgá shálv́m mvshv́l pv̀n rá tiq lùng gø màdvtv̄nlv́m íe. Yona nø ngà kàngmè pwá taq vshø̀m ni vshø̀m yaq v̄l yà ngì dø, vsvng angcè pè gø rvgaq shvngni rv̄m taq vshø̀m ni vshø̀m yaq v̄llv́m í longe. Kàngélv́m angni taq Ninawi vsvng rì rip lung nø, yamvrìng cèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani, Ninawi vsvng rìí nø Yonaí dvshvngò kàrì rvtnø nøt língshì yà ngì. Ku Yona mvdv̀m térìng we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngélv́m angni taq tànuni kaqò koqkv́m mè rip lung nø, yamvrìng cèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani, wemè nø Solomon zinøt kà tāshì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtv́ng tūng kèní dì yà ngì. Ku Solomon mvdv̀m térìng we tiq pè yayv́ng v̄le. Dvni gvray mòngkàí tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.